Selamat sore teman-teman, saya Florianus Tumialdi Hamidin, NIM 2019-06-092, ingin mengecek listrikan arus klakson karena ini motornya nggak bunyi klaksonnya. Ya nanti kita cek di kontaknya dengan klaksonnya, atau mungkin di kontak ke klaksonnya yang rusak atau penuh kotoran, atau memang klaksonnya yang rusak. Buat ini udah on, kontaknya udah on. Nyalain lampunya biar tahu on. Ini kan Itu bawahnya. oh, Ini motornya udah on. ya, tapi di klakson nggak bunyi. Oke, kita langsung cek aja. Bongkar ini dulu. Karena biasanya ini klaksonnya stop kontaknya itu penuh kotoran, makanya nggak bunyi, bisa jadi. Oke, selanjutnya kita bongkar ini ya, cek klaksonnya. Oke, terbatasan kunci. Jadi ini guys, tembaganya kotor sekali ya, sangat tidak terawat, makanya arus gak masuk di klakson. Jadi kita bersihin dulu. Oke, bersihin dulu ya guys, udah kotor banget. Ini klaksonnya masih bagus sebenarnya. Bongkar kabel. Selanjutnya kita tes klaksonnya, pasang dulu ya. Orang-orang kan baru Oke guys, kita langsung cek. Kita bunyi tidak. Tuh pada turun. Wah, ini nyacok. Oke, sekian dari saya. Pengecekan klakson.